Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat pen semi aphrangsi neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Tharejit Kramsa. Non birta thepi lang pon-ik sinang. Karbi Anglong pen Meghalaya doi hoi Umkhermi mate Mirjing Langso along suluk sudak atomon kejap. HIV akeso kangdang bom alam aputhak pen Karbi Lo Charli Asong Hamren rongsopi atum pen pherangke amei kangni pon. Karbi Lo Charli Asong ingdeng kep lapen ingdeng kre-isi asatlang ke-un dun atum aphan karcho lapen ke kangtui adeng kacharli dunji aphan cherok tok amei pamanpo. Inverter kachonghu abangphu pen Diphu raikom saikhi rideng kachingnang. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Karbi Anglong adui hoi along kaprek atum pen longle nangkacherai pen kebor-i aphan suluk sudak atomon kejap pini anta judun-elang. Lasonsi Nijang Karbi Anglong pen Meghalaya dui hoi along pen semi Meghalaya chomang atum pen Karbi Anglong arlo nanglut choksi Karbi atum aphan keterak kehap pen longle kacheraiji aphan kebor-i pini anta ington ponpelang. Meghalaya chomang atum pen Karbi Anglong arat atum aphan batai batai ketengkheng pen ajok pensi adui hoi along kedo Karbi arat atum ke pini anta kephere pensi dobom nanglo. Lasonsi kedamtang Arni niphai ingkoi ra hini arni sitame Nijang Karbi Anglong Jirikindeng ahavar Umkhrehini pen Katalsa adak Umkhrehini arong arat atum pen hako ahut pen sitame enam namdor thengpi thengphrang kepangjok adim sitame Meghalaya chomang atum pen labangso angnampi parun hupsi hansuk asai sitame dengponlo. Lapuson apor ahut sitame Karbi arat atum pen batai batai lahai Meghalaya chomang atum aphan puponlo. Boyfit sitame Meghalaya chomang atum pen arjujedetsi saitiki bor-idetlo. Laso alam aputhak sitame kedamtang Arni niphai ingkoi ra hini arni Assam Administrative lapen ke Meghalaya Administrative lapen ke Karbi Anglong along kedo lapen ke chomang along kethe keding nangchetongdunsi sam padopon-ji aphan chingki chevai padoponlo. Mukoilum pen Meghalson Tokbi, Karbi Longri Abirta. No matter what we do, as a administration, whatever we do, it will not bear any fruit. Village boundary, village boundary is there, no? The village boundary jo ase, let them cultivate within the village boundary. You cultivate within your village boundary. Meghalaya pen kevang achomang atum, je ladak ke Meghalaya alongle pu pen Umkhermi along haku pen, haki sarani pen lake village reserve pu kipi adim nangphe punsi alangtum sai katiki hanso pusitame nang-edetlo. Langsa aphuthaksi Umkhermi arat kachiningri pen DC along chetongdam pen hadak pen alamthe pini magistrate vangsi hapu Meghalaya anatthu pen pusitame vang pen kachingvai padoponlo. Langsa kachingvai along abangke lapusi cheraiponlo. Je ladak alongle abangke chomang atum si kelonglelo. Lapen ladak arat mate la itum ACA pen pusitame kachiningri don alam abangke lahelo. Langsa hanso chiphurvek nangji. Chiphur petik ke ladak ke Umkhermi arat punon, ACA punon, lake kroikre lapen chedondunde. Lapen border alam pen ajoine ladak ke kedamtang Jili Raskor along punon, Madan along punon sitame ladak Kambura atum dak ke West Jaintia Hill pu Kambura atum a-seal lapen a-writing pad kedokok abangke manghumemelo. Langsa aputhak abangke council pen punon, lapen KARA atum punon, SGB atum punon sitame labangke ingsaivek nangji. Athe methang adim si lahai ot langno keklem abangke ili langding abangke tokche. Lapen kedamtang MP election pusitame daksi kedo, daksi latum kechoklem, daksi sai tu ki chitiki lo setame alangtum vote jokjedet abangke langso aphuthak ta prapjin pen ingsai nangji pusi netum ACA pen sitame choningrilo, lapen sodak pen pachinilo. Aru niphai 23 arni Karbi Lo Charli Asong Hamren arongsopi atum pen Hamren Press Club asai hem along pherangke amei kangni pon. Labangso pherangke amei along pen alanglitum pen kaningje pon ateng ke, Nijang Karbi Anglong Hamren arongsopi along kedo Hamren Civil Hospital along pen semi Karbi Lo Charli Asong atum pen humri damsi HIV keso aphuthak semi kaju petertok asai deng ponlo. Lapen labangso angthek kelong pon ateng le putangte Hamren arongsopi along pen semi HIV keso semi nangbat bom tanglo. Ongdung labangso HIV keso kelong pon labangke riso ejang atum semi drugs kecho mate ingprim kechipum atumsi kelong aphai ke-ong lang pusi pachini ponlo. Bangso HIV abang kepangdang longledetji aphan kechekhangji aphan ke akejoi semi isi ingprim long ponji puta alanglitum pen jong pon. Lasi kadokave sitame labangso drugs kecho pen kechehelo lapen ke la HIV keso pen Karbi Anglong pen kepavedetji aphan semi akenangsot lo pusi Karbi Lo Charli Asong atum pen labangso pherangke amei along ningje pon. Itum Hamren Medical along, ICTC Center along itum visit lo lapen hadak netum visit pen report kelong ateng pulote HIV keso jasemet Hamren Civil Hospital labang ta ke-ongdung aphai kelong pon do la pining aningkan angbong. Lapen labangso HIV a patient abang ke as per medical report mate itum kelong dam birta ateng pulote non jitu oso chopathe voi mate pregnancy ladies tame alangli tame inut do pusi pu. Lapen jasemet abang ke sopinso atum ningkan 22 pen 25 arta atumsi ake-ong pusi kipu lapen labangso HIV keso jasemet itum Hamren abang ke drugs kecho mate la ingprim kachipi labangso pensi aphai nangke-ong pusi alanglitum nangpachinidun. Lasi nelitum kapachini lapen kachiningri kangtung abang langlo, nanglitum badu ahemtun le labangso drugs kecho abangphu ba labangso ingprim kachipi abangphu do pusitame nanglitum ke-use abang isi vada ingprim pen abang ke nanglitum bang kethom phli mate aphai ke-ong abang nanglitum kachepachoi chedetji aphansi nelitum chiningrilo. Athe labang lapuson le chepachoi bom pulote nanglitum chorap per atum angbong sarmar ta do tahai, risomar ta do tahai. Jongsi sarmar atum ta nanglitum along nangchepachoidundet pulote halabangso asarmar ahem asor setame labangso keso abang longlokpo. Lapen halabangso ahem asor jongsi dokoklo pulote apok arlo non chopathe voi oso setame halabang halaphan tame lake unvekpo. Lasi labangso ingprim kachepachoi abang nanglitum angbong chepachoi chedet ra nanglitum un-an pen abang ke kese menmen nanglitum si thate un-edet tahai setame nanglitum jongsi labangso keso pen chepejokji pulote nanglitum phere repin therak repin pen medical damnon ICTC center along nanglitum hadak pen nang test pen jongsi dolo pulote nanglitum aphan dovai akejoi pen dak Hamren Medical pensi nanglitum aphan nangtoipo Diphu an, Diphu si nanglitum labangso keso kemeji aphan dawai daru bidi pen kedanglok sorkar pensi akejoi pen nangpipo. Lasi nanglitum labangso keso do pen kachepatu kachingraipo abang kalidet pen nanglitum un-an pen se kelang along ahem along chepate bok pen keso kachepemeji aphan le nanglitum bor-i-iknon. Aru niphai 23 arni lakha 21 Borjan MAC constituency keparlo pon Hidipi Community Hall along porphai 11 apor malom pen penang 2024 asengkan kep asatlang lapen ke ingdeng 12 asatlang ke-undun atum aphan Karbi Lo Charli Asong Lumding Road Hidipi aro atum pen patirpi ponsi karcho lapen ke kangtui angdeng kacharlidunji aputhak semi chethan chimumai padopon. Totally chepaduk ajoine lo. Kalima kalang lo di. Lam ningje ong bo isi a target set nei. Kalima kalang. Kopisi kecharliji ma, kopisi kemangji ma. Laso ateng pensi nanglitum kecharli pon. Karbi Lo Charli Asong Hidipi aro amei aphu Mongol Kiri Tisso pensi mei chephem phupon lapen chunbang Atur Tokbi pensi mei phat alamthe jaipon. Labangso amei along semi aluhi aman pen Bokajan Education Board Chairman Sardeli Bey, Central Committee amei aphu Thomson Rongpi, chunbang Desoi Teron, Education in-charge Advision Hanse, adunsu Bokajan District Committee pen amei aphu Raju Engleng, lapen rat asai klembang Pusing Timung, Mirjeng ME School Headmaster Noren Teron lapen ke kaprek kaprek man pen kethe atum ta chetongdunsi labangso ajaimek mesen pen pachunpon. Hidipi pen Sarpinpo Tisso, Karbi Longri Abirta. Felicitation program nelitum HSLC lapen HS kepass tang atum aphan nelitum hangsi nelitum certificate lapen file sitame nelitum, mate nokbe sitame nelitum chepajir ponlonglo. Lapen labangso ajaimek along nelitum aningkanvang pen pangbar tangte nelitum pining abang pass percentage abang ong chom sum ke pon. Pachuning pen lang nanglo tangte pachuning ke 80 plus. Lapen pining abang budget asonsi nelitum pining abang ke 100 plus nelitum chethek ponlonglo. Asong bom pen bang ko-an atumsi first div kedam kethek ponlong? First div abang ke nelitum pini dak bangso amei along nelitum thek ponlong ke 40 plus kedo. Total kadokave pen la HS lapen HSLC bang abangphu aphai ko-an bang chetong? Pini labangso candidates aphai chetong lake 150. Hidipi angkang anchot ma? Bangso amei lake Hidipi angkang anchot lapu kalilo. Itum jasemet ke Hidipi angkang si itum ardi piponlo lapen do pini itum along nangchetongdun, Dillai havar pen do, Gandhipur pen do, lapen Toligaon along pen do. Nangtum alu klem ponji lapuson akhak karcho ponji ponji sik do ma? Kevangji lang setame nelitum archo ponbom pusi nelitum Hidipi branch pen nelitum chepathik ponlo lapen setame nelitum education aputhak nelitum la-an suse ako kepa-ong thubomji aphan nelitum school visit setame nelitum Hidipi branch pen under Borjan constituency, la Borjan constituency angkang kedo-an a-school nelitum humri nangvai pusi nelitum cheparai pon. Pini la karcho chot ma mate kaprek asai kepacherap pon dolo la? Nelitum pini abang karcho lapu chot kali, nelitum career guidance. Mate itum candidates aphan kethan pachini mate kosonsi future kemesen ma, pu aphan nelitum chethan pachini. Diphu Police Station keparlopon kedamtang Aru niphai 22 ajo porphai 9 apor malom pen ihum akhula along pen inverter abiri chonghupondetlo. Laso aputhak semi Diphu raikom sakhi atum pen kri tarlip asai dengponsi CCTV footage along pen inverter kachonghu abangphu aphan semi pangthekponsi raikom sakhi atum pen nep ingnangponcheklo. Kachenangchek abangphu Numar Mohammed pusi, kachenangchek abangphu Numar Mohammed arta phlikep pusi pangthekponlo. Lapen kachenangchek abangphu arideng along pen inverter a-battery lapen ke auto hum sitame longpon pusi pangthek pachinipon. Pini Karbi Longri Abirta abangke la-an pensi kangton pagilo. Dome thakme, kardom.